Ya, meukancah sang singoh. Singoh meukancah sang. Kiban singoh? Singoh. Hai, dum uroe nyoe lagèe nyoe, singoh ka leubeh lom. Ho siuroe ho meuningkat laju-laju. Ha, lagèe haba nyan. Syukur singoh. Soe lawan lah singoh? Singoh Young Warrior. Young Warrior. Pat ni Young Warrior ni? Peureulak, Aceh Timu. Peureulak rakan, super. Ngon soe? Lawan Alfa Lukman. Na info ka soe-soe? Info ilôn han peugah boh jok, boh beulangan. Kon peugah tapi hana bocoran. Berarti awak pemain liga tu. Turnamen nyoe terbesar di Aceh Utara. Hadiah 120 juta. Ha, mungkin demi Bapak Gula. Betul, betul, betul. Yang lagi orang nyoe kan kalian keudroe bos muda. Betul, super. Ya, memang super rakan. Hana soe neuk peugah Bang Manero nyan, ha. Peugah nyoe peugah jih jeuet, tapi komentator le keu Bang Maneh mandum. Nyan ban Sanjaya Mart. Solusi belanja hemat. Ban Bos Andi droe nyan, dan lakèe keu beujroh beuseuhat keu Bos Andi. Nyan ban kah? Nyan ban bereh Bos Andi droe ya. Super.